Пӱӱл республикаға чуртас сурығларын пӧгерге 14 миллиард читпинче. Аның сылтаанда Асхыснаң Шыра аймахтары пос бюджеттерін ам даа албааннар. Оларның парыстары 5 айға ла читчелер. Мындағ оңдайда муниципальный пӱдістерге чыл ахчазын паза чурт-хоныс хорадығларына тӧлирге килісче. Пасхазында пазох алымнар чыылчалар. Тӧрт поселение, я, значит, Усть-Камыштинский, паза Пуланкуль, Пазы и Усть-Чуль, пӱӱнгі кӱнде освещение чоғыл, клубтар, значит, чабых, электроэнергия, піске энергетика отключили. Значит, піс письмо пазып сыххабыс, нимезер, Коноваловха. Значит, алында кӱн министерство сығдырыпчалар. Вот піс сірерге пирібіс опережающая дотация. Аймахха кӧрілген 36 миллионнаң тузаланарға 14 аал чӧбінің ӱзі ле чарас алған. Че ол даа полызығ сентябрьға ла читер. Анаң андар хайди чуртирға пілдізі чоғыл. Пу сидіктеністі прайзы пілче, че уголовный нандырығға тартыларға пірдеезі хынминча. Муниципальный пӱдістер ассоциациязының кӧрізінең тізең, республика бюджеті пӱӱл саба тӧстелгеннеңер хыйыныстар чыл пасталарынаң ох сығыс килділер. Хакасияның ӱлгӱлері аны чабарға кредит алып алған ползалар даа, 3 ай пазынаң ахчаларны нандыра айландырарға килізер. Мындағ оңдайда аймахтарға паза аал чӧптеріне хорадығлар кӧптелчеткеннең кӧбізі устағ-пастағлар чараспинчалар. Чоохтапчабыс и Министерство строительства, и паза Верховный Советке, что по изменению бюджета, по передаче полномочий чарабас аны идерге. Вот. И анда пастағы пример пістің полған Усть-Абаканский район. Вот мин пӱӱнгі кӱнде пілчем, что анда реформа, ӱлгӱ оларны иткен, я, значит, ол хомай. Хайди хомай. Пӱӱнгі кӱнде тариф, значит, ӧскен. Асхыс аймааның бюджеті 350 миллионҷа позы тоғынып алча. Че хорадығларның сині 548 миллионға читчеткенде, ол читіспинчеткен ахчаларны киріп алар тоғыс кӱннең дее апарылча. Мында за ізеніс пай идінҷектерге иділче. Аймахта ол тимір чолҷыларның алтын чуупчатханнар полчалар.